Dobra, siemanko. Będziemy pykać dalej. Prosimy do imprezy. Musimy poczekać chwilę. Czarną. Siemka, siemka. Cześć Arkadiusz. Arel, cześć. A grosz. Dobra. Arel, to potem wpadnij do mnie. Mhm. Cześć Easy. Cześć. Dobra. Jest. Dobra. To nic widzę. Jeszcze sprawdzę, oni grają. Aha. No, halo. Już was słyszę.
Już jest wszystko dobrze. I co, grocie w koda? No, spoko. Spoko, nic się nie stało. No, spoko, to potem ja sobie też już pyknę. Najwyżej potem do mnie wpadniecie. Czekaj na ciebie? Dobra. Co, jesteś już? Dobra. Coś. Co to mówili, że... Gdzie jest ten? Potwierdzone ten? Blachy? Aha. Dobra. Co to było? Dobij do mnie, koperek. Jesteś? Bo mnie wywaliło, to ja nie wiem, czy jesteś. No, no, no. Ej, chyba jeszcze raz mnie wywaliło. Aha. Mam. Czekaj, jeszcze raz mnie coś wywaliło. Niemożliwe. Aha, bo może masz ten. Bo ten tytuł jest praktycznie. Elo, elo. Easy. Co tam słychać? Dlaczego? Dlaczego? Czemu nam to robisz? Czemu nie chcesz sobie zrobić konta? No, no. Mhm. No. Tak, jasne.
No. Kurczę. Ale mnie walą. A Radziu pisał tam na ekipie, że ten... A spoko. Spoko. Chill out. No jasne. Jasne. Co, fajna sprawa. No. Jak dwa w jednym? No, no, no. Ty w jednym. Ach, uciekł. O ty gnoju. O ty gnoju. No słabo. Obniżyli, rozumiesz, ten. Pukawka. Siła pukawki. No. No wiem, wiem. Ja pierdzielę, co się teraz dzieje. No. Co to teraz było? Jasne. A gdzie tam? Jakby miał, był No. Ciemno, siema Gatek. Czemu Gatek nie wpadnie do nas? Kurde. Balans. Spalił mnie gnój. Gnój mnie spalił.
Zmieniłeś już, wiesz? Zapomniałem jak się ten... No, za chwilę będziesz miał mało. Czekaj. A co, podobała ci się ogólnie? Ja cię krę... Co to było teraz? Mhm. O, siema Quickball. No, podobno. No jeszcze ich nie widziałeś. Co mieliśmy? Gdzie iść? No ale... No właśnie. Kto tam się chciał dołączyć? Mhm. Warszawa. Hmm. Podobno. Ja ich nie widział jeszcze.
Kurde. Ale staty mam piękne. No. A włącza ci się? Co? Easy. Znaczy easy, quick pull. A kto to jest ten Bamboy? Aha. Kurde. Ej, mi zaś ten magazynek ze ślepakami dali. No. A to nie martw się. No. To nie martw się. Bardziej... Słyszysz? Bardziej kaleczyć jak ja to nie będziesz. Nie, nie. Uwierz mi, że nie. Jak ja mam 1 do 9 teraz. Ty ć. Kur... Bez to dobili. Co w ratach? Te 200? Premium. Nie, 200. Te. A to jest po mojemu. A, to jest to jest cała historia o tym. Patrz, a mnie nie zaprosi i no koperek grasz? No, on jest lepszy. Łukasz? Kurwa mać. Jak szarańcza z każdej strony. Kijowo.
Dzięki Ardians, to tam później po streamie. Kurde, ja zaś mu ślepe naboje, ja poczekam na inną serię, bo... Mhm. No czekaj, mapa się no skończy. Już dużo nie zostało, jeszcze 4 kile i wygram. Jasne. Albo oni mnie jadą. Kurde, trafił byk dwóch. Oj, trafił byk dwóch, by było spokojnie. Ale wynik. Żaden tak słabego wyniku nie miał jak ja. Czyli do 18. Mhm. Ja dołączył do ciebie, Quickball. Quickball, ja się do ciebie dołączył. Ale jest dołączony do ciebie. To wyjdź. Jak ja mam teraz wyjść od ciebie? Jak nie ma głosu z gry? Ale jest głos z gry, czy nie ma? Czekaj, no musi być. Musi być słychać. No dobra, dobra, już. O, i rest. Czekaj. Koperek, ty nie chcesz z Rivie Aha, grać? no To jest teraz taka jest. genialna ekipa, Ja chłopie. mam ekipę, kurde. Ciekawe, czy teraz jest. Jaka to jest ekipa, hopie?
Zaraz się zobaczy. Artur, ty możesz też sobie zmienić ten na zryw. Dobra. X. Tak, żeby było, że jesteś Soldier, prawy. tam masz Dossier, Poczekaj, no. Klantak. Dobra. Tam sobie zrobisz zryw i... Jest, już jest. No. Dźwięk z imprezy, ale czy z gry to jeszcze Izy, a nie ty wiem. masz koda? Czy ja mam koda? Ja nie mam koda. Bety? Nie A mam chyba bety otwarta niestety. jest Easy. No. No w Hongkongu tak. Beta jest otwarta? W ogóle beta chyba jest otwarta, nie wiem czy tam słyszałem. Nie, że tak otwarta ogólnie jest. nie jest otwarta. Nie, bo że niby nie byłoby otworzyli. private beta, tylko byłoby, że open No beta. ja przed chwilą w ten patrzyłem i nie mogę. No Dobra, to Tylko spoko, Hongkong, dołączy. no ale nie wiem, czekałem, że ktoś udostępni klucz, czy jakieś tam, nie wiem, Na, jakiś idziesz na ten youtuber find tam. match Nanek i na ten tryb co tam mówił Arel, Mhm. żeby te blachy były. Dobra. Jak to się Arel nazywało? ten Moship. tryb? Moshpirp, czy jakoś tak. A, tu jest, dobra. No O, to jest. ten, co tam randomowo wybierał. No. Nice. Moshpit jest fajny. Znaczy, Moshpit to nie jest tryb. A to Moshpit. Dziwna trochę nazwa. A właśnie Kill Confirm to jest chyba wasz ulubiony tryb, mi się wydaje, co nie? No zajebisty. Tak Ja widzę, tylko że w BO3 zrywy to tylko tak prawie lubią ten. to. Taki. Taki mało kamperski jest, wiesz? No. O! Na ciebie Ja Radziu, wiem, w czekaliśmy. remasterze i tak kampion na Kill Confirm. Cześć Radziu. No to Siema. kampion, no. Ale na hardkorze mało się zdarza, nie? W BO3 na przykład. Gdzie ten, na zwykłym deathmatchu na podstawce to BO3. masz co drugi właśnie- gracz tam siedzi, nie? I... Ja właśnie po becie, co nie? Albo jak przejdę sobie Uncharted, to ten dodatek, co nie? Radziu, Sobie zainstaluję znowu to. Zaginione dziedzictwo? Tak. zajebiste, panie. Jeszcze jestem w trakcie. Ja się pół godziny spędziłem, co nie? Bo chciałem się dostać na drugą Radziu. stronę, co nie? Halo. Żeby jakieś skarby zdobyć, co nie? Spóźniłeś się Radziu 10 sekund, żeby... Wiem, widziałem na streamie. Widziałem Kuźwa, was. A powiem ci, że masz Nie nie miałeś- płaszcza. Nie miałeś głosu. No, Nanek, Co? ale już jest. Nie miałeś głosu, ale już O, jest. coś się tam What the fuck? buli. Kurwa, co to się dzieje? Ty, a ja nie mam tego trybu Kill Confirm. Bo tam tak już jest. Bo inicjalnie nie ma, masz tylko taki mieszany. No właśnie widzę, dominacja mi teraz biło. I to cię po prostu losuje tak. Oj, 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 oj. Ale gówno. Ej, jak wy do nich trafiacie? Powiedzcie mi. Ja teraz nagle też nie trafię. Jak skończycie to powiedzcie, Nawet bo gra, ale jakoś... bzyka. O, Artur gra nawet w koda. Ej, nie podoba mi się No, ten dźwięk zbierania blach, jest taki pusty. Cholera. Kurde. To by mogli poprawić, mi się nie podoba. Taki jakbym w ogóle nic nie zbierał. Siedzi w rogu, kurwa, jeden na stop. Oj, no nie. Ależ mnie zabił. Skurczysyn. Kurwa, trafię czy cię nie trafię? Nie, no masakra. O ja ten rugby to jako zabawa, tam wiesz. Nie, no tak, no bo co, kurwa. To a te blachy, co się zbiera, to co to jest, kurde? To nie śmiertelniki. No to ja wiem, ale no po co mi to Kuźwa potrzebne? mać. Więcej O, ta. Wygrywa drużyna, która więcej zbierze. I do striku. No to Do striku. mówcie od razu. No. Masz punkty, no. a? Ty gnoju kamperski. Stricte na coś. Co za gnoj kamperski obesrany. Jak mu się baba z cyganami puści. O, Nanek się odpalił. O Nanek, kuźwa. spokój się. No, Nie idzie być spokojnie, nie dość, że mi ślepaki dają. Graj tu ślepakami. To jeszcze ci gnoje kampią.
No, Ja się czuję teraz jakby za miał 200 zł. 300 milisekund normalnie. Fajnie. Ślepaki za 200 zł? No. Kurczę. Ale mnie tam skubnął. Plecy, to nie idzie nikogo zabić. Kurde. Ej, Quickpull, ty też takie Kurde, coś masz, no. taki problem, Ale że ślepaka... nie jadą strasznie. Jaki problem? Właśnie. Nanek, jaki masz No, problem? ślepakami muszę strzelać. Strzelam ślepakami. Wszyscy strzelają ślepakami Nanek. Nie, jeszcze. Co to było? Kurwa. Bomba. Kurde. Samolot. Nie wierzę, że nie trafiłem. Ale No ślepaka. nie wierzę, że... Że na mnie rzucił. Niestety nie tak sobie w dupę. Ślepota ryska. Jak oni mają broń, że tak szybko zabije? Ja pierdolę. No godą ci temu ślepaki, oni mają ostro broń. Bo mają premium, tak? To 200 zł No. mają, premium. Ciul mnie gra na tym skurwysyn zajebany. Ej, to faktycznie, to może ja kupię też tak. Nie mają to, Deluxe Edition. Dobra, jak skończycie, to pamiętajcie o mnie, dobra? 400 zł. Radziu, grasz kolejny? No, To wychodzimy wszyscy po ciebie jakby co. to już wychodzę. No ja. 2 na 14. No super, stawka po prostu. Dwie blachy. Co za gówniarz, Wow. spalił mnie. Nie też. O, kurwa. Ej, Kajta broń idzie dostać. Ojej. Też go spala. To są te skorstriki. Nauka gry w Ja koda. pierdolę. Ej, Quickpull, a ty w ogóle masz premium do BF-a? Koperek, no takie pytanie do mnie, no naprawdę. No masz, tak? On miał pierwszy No premium. mało jest premiery piecucha. BF-a, no kuźwa, mam 110 wbity już dawno. Przegrałem Dobra, jest niektórzy piecucha. nie kupują premium. Koperek. On po prostu te premium nawet można powiedzieć stworzył. Tak, no, to jestem, w ogóle Potem jestem ludzi premium, naciął, rozumiesz? popatrz, był zły. Ty nie znasz tej No tak, historii, ja jest ci powiem. droższy niż Ta historia konsola, no. prawdziwa. On był zły, nie? Bo stwierdził, że ta gra jest daremno. Jak tu odzyskać kasę? I napisał, rozumiesz, do tych, co zaprojektowali tego Battlefielda, że ma pomysł, ale muszą się podzielić z nim zyskami. No jak im powiedział, że idzie takie na przykład premium zrobić, tam ludzi namówić, że tam Ale będą premium mieli... to było już w BF-ie 3. No właśnie ci mówię, bo No, to jest od początku. właśnie, no. To już jest dawno on to wymyślił. Kurde, to pierwotne, No. kurde. Ej, dobra, wychodzimy wszyscy. Pierwotne. To nie jest... Po razie. To jest pietrucha, a nie koperek. No już dołączam. To co, wychodzimy? Z tego się wychodzi. Wychodźcie, Jestem, Tananek. już jestem, Wbijamy już do ciebie byłem. znowu. No już byłem. Kurde, to poczekaj. Ja do was dołączę jeszcze raz. Jesteś, Nanek. Nanek, wyjdź z tego lobby. No ja wyszłem. No właśnie. Wszedłeś? A nie mamy cię Ja pierdyle. To gdzie mam? Do Quickpola dołączyć czy do kogo? Nie, do Nanka. No to byłem u niego. Dobra, jestem u niego. Jestem z Nankiem i Arturem. Dobra, jestem z wami, jestem z wami. Dobra, ja też jestem. Dobra, i Nanek szuka i odpalamy, jedziemy. Czekaj tylko. Dawaj to jedna samo, rzecz to samo, zrobię. Kurde, znowu zaśniesz? A, spadaj. Kto zasnął? Nanek. Nieprawda. A widzicie? A to tam u was na streamie ktoś Ja też zasnął? kiedyś zasnąłem przed konsolą. Quickpool? Tam u tego? Bamboya? No, UBW, no. Jakiś lewy, tak? jakiej Też perki kiedyś używasz, zostało. Radziu? Pepeszki. Najlepsza perka. Pepeszka, ale... Perka! A, perkę. Już ci mówię. Perki to są te dywizje, tak? Perki nie, Właśnie. to oddzielnie to jest, to są baretki. A te... Te Basic pod training? dywizjami. To ja wiesz, używam czego?
szybkie przeładowywanie, bo sprawdza No ja się też jak, tak. jak masz duży magazynek Mhm. w PPS-ce. Czekaj, gdzie to jest? A ja używam dwóch broni. Hustle. No też to mam. No to jest bardzo dobre, tylko musisz mieć duży magazynek, wtedy to mega się sprawdza. A jak mam mały, to to nie działa. Ej, co jest? Airborne. Błąd jakiś. O, co jest? Ej, błąd? też? Nie działa. Nie No. działa. Nie działa. Znowu Nanek kurisz? To czekaj, to wyjdziemy. Nanek, wyjdź szybko, wyjdź szybko. Już, Wyjdź. już. Nie zdążyłem. No nie wyszedłeś. Nie Ja zdążyłem. A kogo wywaliło? Nie. To Nie dołączycie. wywaliło. No to dołączycie szybko. Albo my Dobra, wyjdziemy, to, dobra. to zagracie sobie, jak ten jest, to popatrzył, jak to się było. No, Artur, możesz na streama popatrzeć z telefonu. Ja? No, I lajka dać. i lajka dać, o. I subskrypcję jak No, nie bo dałeś. subskrypcja to na pewno możesz, nie? No, no. No. No To gdzie dobrze. tu po połowy osób jest? No właśnie, pół osób wywaliło. Kuźwa, No. co jest, ej. Nie ma sensu tutaj grać. Nie ma sensu, właśnie. To dołączajcie przez imprezę do nas. Mnie też waliło. Cześć? No. No. Może robią jakieś update'y. No faktycznie nie widać. No mnie jak też to- wywaliło. Ja Mnie was też wywaliło. wyciągnął. No. Bagna. Aha, jakiś update może. Dzięki Nanek, kurde. No. Eee, was uratowałem. Soldier. Mówisz duży magazynek, tak? Do PP. A Ej. najnowszą wersję. I ten. I wiesz co No. sobie daj? Jeszcze gripa. I mega zestaw. Ja zbieram na ten pistolet. 44 to można ten... Szybko strzelność by się sprzydała, ale nie mam. Wiesz co, ta 44 to taka jest trochę powolna. Właśnie. Spóźniony zapłon ma. Ja mam już ją na fulla odblokowaną, ale zbytnio mi A stabilna ten jest, Clipsta ale co to jest? szczerze, no spoko broń, ale to trzeba umieć nią grać. I do niej tłumik musisz mieć, to wtedy jest mega. Jaką broń? Celownik. O jakiej broni mówicie? A ta... Wave Wafel. 28. No to wafel jest lepszy, wafel jest lepszy. Który wafel? O, nie mogę tego odblokować. Ja do niej mam gripa, mam quick drawa i mam ten pocisk ulepszony, full metal jacket. Który wafel? A jest, a ja mam ją zablokowany. Dobra, Nanek, odpalaj. Bo nie No, zagramy. Ej, kogoś wywaliło, ej, czekajcie. Koperek, Radziun, a Arel gdzie jest? Artur? No nie mam. Ja jestem. Nie, wszyscy są. Kurde, z kumplem Wiecie nas, połączyć, co? wiesz? 5. A, Arel nie gra. Czy Dobra, Arel grasz grajcie. czy nie? To Paisy nie ma. Próbowałem to z kumplem połączyć, ale nie bardzo Nie to słychać dało. go tak No, słabo, go nie tak słychać słychać, cię, ale chyba nie chce grać. Tak słyszę. On nie chce. A jest już, dobra, dawaj. Już dołącz. Dobra, odpalaj. Mogę odpalać, tak? Mhm. Dawaj, bo ja chcę spać Nanek. Nie ma spania. Sam. Patrzę taka, Easy jesteś? patrzę taka ekipa. Jestem, No jestem. to ściągaj to z nami Okej. pogrosz. Tak, Już to przecież ściągać? zajebiście. No. No musiał konto założyć i To w masz ogóle. chwilę na telefonie założysz. A chłopie, zanim się to ściągnie, to my skończymy grać. No to jutro będzie z nami Ta, jeszcze chwilę no. pogro. O. Jutro i w To jutro poniedziałek. nie, bo ja i tak zaraz idę spać. Jutro mogę tam, nie wiem, coś wykminić. Jutro Ja czy dzisiaj o dzisiaj? 6 muszę wstać. Ja za No w 5 sumie godzin dzisiaj. muszę wstać. Kuźwa. Czekajcie chwilę, bo Co to coś za kowal? zrzuciłem. Kojarzę. Od Artura A, już kolega. wiem kto. Cicho. Co wy ludzie, nie śpicie? Emo, I opuścił. I poszedł. No to pewnie wiesz. Kurde, co ja wziąłem? Ja żartuję, brat. A to wczoraj Artur, to co gadałeś z synem chyba o nim. Może. Chyba. No to ten też wtedy był. Kurwa, tej Poczekajcie, broni nie umie chłopaki, tu wezmę płytę. wybierać. Oj, Oh shit, oh shit. Czarny był.
Ale tam poszło. Nanek, graj coś. Kuźwa, Nanek. Nanek znowu poszedł. Czekajcie, no. Shit. Ja już jestem pany. Ale nas to zład. O nie. Ty tam Kurde, kurde, tak pompą ucieka. wchodzi. Cholera jasna. Nie, te kilku film to tragedia chyba będzie. Co oni tak Ej, skaczą? do pepeszki o ten, powiększony magazynek czy ten? Powiększony. Bo szybkiego nie ma chyba, nie? Oddzielnie. No jak z pompą chodzą? No chodzą, chodzą. Ciul od pleców. Jaki kijowy wzięliście ten jakiś. No nie, Ja ale tutaj pierdykam. daję radę, kurde. Co? Nie no, tragedia serwer jest. Czemu? No tylu z pompami chodzi. No bo tu że się chodzi z masakra. pompą. No chyba ty. No bo ja tłumika nie założyłem, tego mnie widzą. Teraz zabawa będzie. Ale gość rozwalił. Czy on w ogóle strzela? Ja pierdolę. Nie. Jak czym? Bronią. A, no właśnie, zrozumiałem. Nie no. Nadal nie poprawili tego, że kto pierwszy strzela, ten pierwszy zabija. Ale głupi jest ten dźwięk tej podnoszenia blach, to jest okropne w ogóle. Nie ma dźwięku. Ojej. Kuźwa z tą pompą, no też mnie Artur zabił. Nie, ja też wiesz. No nie dobija ten gościu z pompą. Mam go. Ja też ich atakuję z pompą, a co? Co się dopałował? O, Nanek z pompą go załatwił. Znalazła się broń dla Nanka. Ale jest mocniejsza jedna też. Co jest? No bo to pompa. Kto tu strzela w swojego we mnie? Boże, jak mi nie idzie. Bum. Ale ci Gościu. kulku zwaliło. Nie. Widziałem. Nie no, tragedia. Na tym karabinku, tam w tym bunkrze siedzi Franca. Wiem, widziałem. No. Nie idzie mi w ogóle teraz. A cię zdjął. Kurde. No to O, trafiałem. brzydko O mnie zdjął. kurde. Jebane. Ja pierdykam, co za oni bronie mają. Ja mam wszystkie już. No to... Kurde, no przewaliłem mu Ach, łokcie i nic. Quickpull tam jeden jest, czy kto to biegnie. Nanek. Jest góra. Superek. Jeszcze co? Cholera, Nie. nawet... Idź tu, kurde. To jest. O nie. Minek zostawię. Fuck. To idzie w ogóle. ani ich na mapach nie widać. A pierdziele, te miny mnie w ogóle irytują, kurde. Uważaj ten Nanek, tam będą. Kuźwa, gnój. Strzelam Dobra, pierwszy, Obysrany. a i tak zginę, no nie Mam go. wiem, nie rozumiem. Recon searching for targets. Enemy recon aircraft observed. Aj. Kuźwa, załatwił mnie. Musza pompka Kurde, zmieniać. jeden tam ledwo przeżyje. O ty mendo jedna. Dobra. Pompa. Kurwa, ja pierdykam. To też nie zabił. O Jezu. Kurde, tyle Ej, blach. chodźcie wszyscy, Odbieraj bierzcie to. pompa. No, tu jest!
Ej, chodźcie wszyscy na pompę. Pompa team? Pompa team No, Nie, ale pompa team. pompy, co ty, ja pierdolę. Wszyscy chodźcie na pompę. Nie mogę. Chodźcie wszyscy na pompę. Następnie jak będzie ten z tymi bunkrami, ta mapa, nie wiem jak się nazywa, to tam wszyscy pompę biorą. Gibraltar? Gibraltar, Ciężko się gra. No i Gibraltar... To trzeba Nie, pograć troszeczkę. No ja wiem. wszyscy bierzemy pompa i jedziemy. Nie, pompa, nie. Ja, wszyscy pompa idziemy. Paki ją miał wynik. Wszyscy się chowiemy. Mamy 6. Sam jesteś pompa. I się chowiemy w jednym miejscu Ja, wszyscy. wszyscy z pompami w jednym miejscu będą pląpać. Ich Kurwa, zapląpimy na jakiś śmierć. Teraz kim mówisz? Tak, z premium za 200 zł będziemy stać. Tak. Będziemy chronić premium. Będziemy taką dywizją, kurde. Co to? Ale wywaliło wszystkich. Co to was wywaliło? Wywaliło was? No nie, Nie, 5 on jest. next match mam jakiś ten. Mam bułkę. No dobra, To dobra. jest- Nie, wystąpił tam błąd w nie poniższej waliło. aplikacji. Ja pierdykam. Nie wierzę. To wyjdź Nanek na niego, po Dobra, niego. słuchajcie, bo ten, mnie tutaj ktoś zaprosił, także ja tam... Nic się ewakuować, okej? Spoko, żegnaj. No, na razie. Nanek, wyjdź. Nie da się dołączyć do hosta. Ty no Nanek to... Co? Dla nas oszukała. O jest. Jest, wyszło. Słuchasz czy nie? O co ci chodzi? A jest quick pull. No to co ty quick pull mówisz, że ci No. nie ma? Dobra, dawaj grę. Odpalaj grę, Nanek. No. Oto nowa mapa będzie. Czemu nie mogę dołączyć? Jeszcze jedną, dwie mapki zagram i uciekam. Co za gówniana gra. Przestańka gdzieś uciekła. Kto tam narzeka? No ja nie mogę dołączyć. To, Aren. O dobra, jest. no. Ariel? Jest. A jest, Ariel. Ale... Ariel. Wanisz. Dobra, social, Nanek, join player. Ty przecież byłeś z nami. Quick pull. Co ty? Falił mnie. No serio, przed chwilą byłeś Enable w vlogu. to connect to host. Już byłeś z nami. Co, zaś mam wejść? No byłeś z nami Gdzie na hoście. Mam wejść czy nie? Na hoście. Już wygracie! No. No. No może się nie zaczekali. Mi w grę wywaliło, no. No wywaliło połowę osób. Artur, a nie, Artur jest. Dobra, Ale Nanek nie wygrał. czekaj. wychodzi. Wyjdź Nanek. Bo No już trzy teraz osoby mnie są- wbija, no kuźwa. No teraz wyszedł. Ej, zdecydujcie się. Ja pierdykam, kuźwa. No że najpierw ja mi go wołacie, hosta żebym byłem. wyjść. Ty, ale tam 3-2 było, to nawet nie było sensu. Coś nie tak jest. A teraz to sam dostałem. Dobra, wyłaź. Dobra, wyłażę. Kuźwa, jeszcze jutro i szkoła. Jezu. Teoretycznie O Jezu, dzisiaj i te szkoła. nie wiem jak te dzieci wytrzymały w tej szkole. Dobra, No. Nanek, join player. Come on, Jest, jestem. people, dawaj. Find match. Arel też jest, dawaj dołącz. Się zmieniła informacja na głównej stronie. Już Dawaj Nanek! Graliśmy w betę. Nanek, No już, Nanek, czekaj, jedziesz czekaj. Nanek, pokaż im. Nanek, streama ci wyrąbało. Nie. Czemu? No jak nie? No nie. Ale nie, wcześniej głosu nie miałeś, nie wiem czemu coś się zlagowało czy co. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ja, coś się tam zlagowało. Jak zwykle u mnie. Nanek, ty włącz mecz, a nie gadasz. No, No bo zadajesz Nanek. mi pytanie. To co ty nie umiesz Nie kombinuj tutaj. włączyć meczu i Nie, odpowiedzieć? to są dwie rzeczy.
Ale się bawicie, Oj, Nanek, panowie. coś ściemniasz mi tutaj. Anek, który ty masz poziom? Mały, No który, bo cię nie widzę. mały. Ty, wywaliło cię z drużyny. Od nas. Nie macie. A jest, 14. To Quickpull O, to krócej od ciebie gra i... Oj, Nanek. A ja grałem ten tryb tamten, tam coś, te mosty i w ogóle nie. War. No. A, to się No, buduje tam coś, tak? szybko się wbija, No. strasznie. No ale to strasznie ciężki tryb No jest. i wszyscy panowie pompy. Proszę brać pompy. Ciężko zbudować tam most. Pany pompy. Ja żadnej pompy nie biorę. Please control. Gdzie masz pompę, Radziu? To się Gdzie masz pompę? w dupie. Lecimy wszyscy w jedno miejsce, nie? O, tu do bunku się robimy. I co? Kurde, ale Gdybyś miał nas... pompa, to byś wygrał. A, ja miałem nic. No nie, jeszcze w grano wszedłem. Reinforcements. Ale małpa mnie zdjęła. Ty, tu nie ma tagów. O się. Kurwa. Łon dostał i łon... Won grodali. Kurwa zabił. Co za piździe. Ale gdzie są blachy nasze? Nie wiem. Nie Tu nie ma odbiłeś. blach. No. Nie odbiłeś. Plecy. Gdzie wy jesteście? Musimy grać radę. O ty mendo! Ja pierdykam. Kuźwa, granatami do mnie strzela. O, spaliłem. Oj, tu załatwiłem. Kurde, pieprzona gra. Ej, drugie O, miejsce mam. fuck. Quickpull, zobacz, mam drugie miejsce, zobacz. Kurde. No bo ja jestem do dupy, a inni w ogóle to jest... Bez komentarzy. Ale kampi świnia w rogu. No. Kuźwa, ja ledwo co na oczy widzę, tak zaspany Enemy jest. recon aircraft in the air. Znaczy z pompy załadował. Daj spokój. Skubańcy. Kuźwa. Tutaj przystroję. No i co? I ta pompa mi gówno daje. 3 na Enemy 8. recon aircraft in the air. Quickpull ma na plusie, Quickpull ma na plusie. Podobnie mamy szwali. Thank you very much. Quickpull 10 do 5, Dzięki, KD Olek. 2-0, thank you. Dobre to jest. No nie no, jak wy plecy pilnujecie? Ale mi szmata jedna zabiła. My god. Fritz X-bomb mission on Uważaj the po way. prawej jeden. O, ci ściągnął. Ta flinta nic nie daje. Ja pierdykam. To Mam jedna go. kłamców. Tu jest taki kłamców. Kurde, kampion. 9-9, no nie ma tragedii. Mam tą broń, bo tym się nie da grać. Kuźwa, on cały czas tam leży w tym bunkrze. Ty. O nie, Ja pierdykam radził. no masakra. Aleś mi tutaj dupy. No, Aleś mi on tutaj długi dupy. był. Enemy recon aircraft in the air. Zabiłem jednego w końcu. Enemy bomb incoming. Get to cover.
my god. Czas reakcji po prostu minus, A kurde, ja tak mam 15. cały czas. No ja cały czas to człowieku, ja nie mogę tutaj w ogóle się ogarnąć z tą grą. Ale mi się walił. O, Cimendo jedna. Trzeba kończyć. Enemy recon aircraft in the air. Wow, zabiłem. Kurwa, jednego. podskakują, kurwa, Jetpacki mi się jest. przydały. w tej grze. Ja pierdolę, człowieku, co to jest To grane? oni grają jak kurde w tym Modern Warfare. Oni może grają na nowych broniach po prostu. Nam dali stare, wiecie? I ten. Nasmarowane mają. Ślepaki. No strzelam w niego, kurwa, Ślepaki strzelam są się dzieci. w niego. To żaden mi nie wierzy. Ślepaki. Kurwa, jego mać. Ten z tymi Tak, ślepakami jak się nie było uparł. ślepaków, to byśmy Enemy wygrali. care package observed. Tak. Deny them their resupply. Dobra, mam cię. Kurde, ale nas grzmotło. Nie wierzę. Z tej... z RPG. Incoming enemy artillery. Get to cover. Coś słabo mi idzie. Kurwa, jeszcze mnie trafił z jakiegoś działa. Ten sam Enemy recon aircraft in the air. No to ty. Nie, Get to cover. Co Anek. zaś, kurwa mać. Godą wszyscy podczas bombkami, to nie. No i żeśmy przegrali. Kogo to jest wina? To jest wina tego Edusz z Habab, coś tam. Ona nawet tak różny lag, to przyznaję. O, radio, patrz tu. Miały misję. I Patrz, gówno mi jaki ta tu pompka pojechał. dała. 7 na 18. Ej, ale patrzcie jak gnój miał. Tak dobrze, 7. Gnój miał 29. O kurwa. Jak tu zobaczyć ten swój wynik, kurwa. Co ja wcisnąłem? Touchpad. Touchpada Nie, musi kwadrat wcisnąć. na... Kwadrat na 5 na 14 miałeś. O, O, Daniel Magical robi kociołek ognisko. tak, widzieliście, tak. Co robi? Kurwa. Kociołek jakiś? Grilla robią dzisiaj, Gdzie? kurwa, siedzieli. To Grillowanie razem z rodziną. A potem nocne spanie pewnie. A może? Spanie z To kolegą. standard u nich niby 78 godzin czy ile tam i niby, że non stopa patrzysz, włączysz streama i oni śpią. A i oni są, ja chcę ich poszukać. Jak on się nazywał? Magical wpisz. Magical. czemu ty wyszedłeś? No Kurwa, co ja Janek robię? nie wyszedł, tylko na mnie włączył po prostu, no. Bo poszedł na Magicala. Anek, 4 godziny mi pozostało do pobrania bety, to oh my god. Włącz grę, Nanek. Włącz grę, Anek, proszę cię. Anek, włącz grę. Kurde, ten... Już, nie szeptaj. Daniel Magic, polecam. Jakie szepty. Najlepszy stream. Wyłączony jest. O kurde. Ej, wyłączył. Nie działał. Co włączyłeś? Nie! Wystąpił błąd w poniższej aplikacji, nie wierzę. Nanek wyjdź, Nanek wyjdź. Danek, wychodź z tego. Kółko? Krzyżek. Nie, ty nie, Artur, ty nic nie klikaj. A, ja nic nie robię, tak? Tylko, bo mi No, bo waliło grę, Nanek nie nas wyciąga. A rozumiem, okej. Kto jest liderem Teraz- drużyny, ten wyciąga Czekajcie, tam. dobra. bo muszę... Kumam. Ej, ale to Zadzwonić jest, do to jest PlayStation. przerąbane. Ej, on w tym momencie ma 8000 wyświetleń. Widzów, Ty, Nanek? nie, No widzów. na streamie. Ej, a czemu oni mnie nie oglądają? Ty Nanek? Nie, daj swojego linka tam podlinkuj. Łączyć gra. Zrobi się komuś czarny ekran? No mi. Czekaj, bo zaraz Komu? wbiję do was. No mi, no Quipolowi, no kurczę, no. Ja też mam czarny, ale jak Nanek włączy grę, to mi zaraz włączy się gra normalnie. No to tak jest. New Black. Czekaj, social. Ty Nanek, Nie, kurwa, czekaj. wyszedłeś gdzieś. Nie. Matko Boska. No kurwa, mam party i widzę, ciebie nie widzę, no chłopie, no. A kto jest pierwszy w party? Ariel jest styczeń. O Kto? Jezu. Ariel. Kto? Nanek. Arel, to dawaj włącz grę. A mnie nie ma. Jaka jest na... Ja pierdziecie I ma... mnie wywaliło. Macie teraz to prywatne, to.
No jak nie grasz, to cię I wywaliło. nawet dołączyć nie umiem. Poczekajcie, ja wyłączę swoją ale grę, czekajcie, zresetuję, wszyscy. bo mi Dobra, czarny... jestem z Nankiem. Poczekajcie sekundę, ja uruchomię Co jeszcze. zrobisz? Ale idzie do Nanka dołączyć. Nie, Kuźwa, teraz już można, Danek niech ja nie jestem. będzie już liderem. Do jego się Ale- prosić o łączenie gry, No to bo jest nie wiem, tragedia. o cholera jasno. Nie włączaj włącz, nie włączaj włącz, nie włączaj włącz i nie włączaj włącz. Oby DX... No i trzeba Nanek tak kurwa wszystkich słuchać, żeby zadowolił każdego. Musisz mieć kurwa podzielną uwagę, no kurde, no tak. A nie jak już oglądasz teraz Włączyć czy nie włączyć? konkurencję. Jeszcze nie, bo nie. Nie, Włączyć czy nie włączyć? nie, Nanek, Już? bo jest nas dwóch tylko w party, no. Mr. Black się pyta, czy Reszta potem w to BF wiesz. będziecie grać. No na pewno. Chyba Jak jutro o 7. kod nas zadowoli, to tak. Dobra, włączyć czy nie? Nie. Czekaj sekundę. Już? Jestem Artur, już? wbijasz? Co? Wbijasz? Artur wbij do Artur. nas. Na Poczekaj, namkę no, x i kwadrat. Artur, włącz. no Nanka. Włącz, będę też tak godał teraz jak ty. Okej. Dobra, Już. i odpalaj Dobra, teraz, odpalić, Nanek. Już Nanek włącz. szybko, Już? szybko Nanek, Kill bo confirm. Kill confirm. konsola mi się zrestartuje. No nie, hardpoint. O Radziu, Jezu. o ty, 31 level, no proszę, tylko w kodzika się grało, co? Nie. Co ty? No to z BF-a ściągnął. No Ale to jak? szybko. Szybko. No zobacz, ty już masz 19. To jest 5 sekund. Jeden mecz, jeden poziom. Tak. Co to Mhm. jest? Mhm. Dzisiaj no unanka trochę to inaczej wygląda. Ale ja nie wiem co jest, czy ten pad nie działa, czy mam lagi, czy co. Musisz Quickpullowi dać 200 zł, to ci pada takiego zrobi, kurwa. Tak, Ty zajebistego ci Że, aimbota rapid fire, że sam kurwa. tak mnie będziesz- namówił na ten premium. że przycisk będziesz miał pomiędzy palcami u nóg. Tak mnie na te premium Szybciej namówił. byś reagował. No, Łopatki na potem palce. będę miał ten. No, u nóg. Hamulec gaz. Kurwa. Tylko paznokcie musisz dłuższe zapuścić, bo nie będziesz zahaczył o co. Co to jest hardpoint? Co to jest? Podziwię. Nie wiem. Nanek, coś ty nam włączył. No chcieliście to, nie? O nie, to ten punkt. To ten punkt tu trzeba chronić. O ja pierdolę. Move out! Nanek, coś nam No włączył. chcieliście to, nie? Hardpoint's Nie. in enemy hands! On włączył ten tryb. Kurwa, ale nas tu pojechał. Kurwa, 5 typa stało mnie trafił, no ja pierdolę. Przypadek? Przypadek, kurwa. Nie sądzę. Ja pierdolę. Ale tu wyszło. O kurwa. Akurat Tam ten. na Nie no. pałę walę, kurwa. Hanek, coś ty włączył. Miałeś włączyć włączył? kuźwa kill confirm. Nie ma. No, ale to się tak nie da. Ej, Easy opuścił imprezę. Easy squeeze. No bo nie może cię Chciał kurwa, pograć na Nie kilku włączasz, kurwa, film. i tak jest, no kurwa. No. Kilkor film chciał pograć. Napalił się chłopaka, tu patrzy hardpoint. Dobra, sobie się wychodzę, nie? Plecy quickpol. Oni wszędzie są. W sumie tak. O, Nie, wywaliło. Czarny obraz, kurwa. Czarny obraz, nie Wywaliło nas. Nanek nas wyciągnął. Nanek, kurwa, to Nanek, wszystko ja chyba z przez tobą twój więcej nie internet, gram. kurwa. To przez neta twojego, kurwa, bankowo. Kurwa. Czarny olej. Nanek nas wyciągnął znowu. Kuźwa ty dziadu. Stopa, już włączył. O, Easy już wrócił. Widzicie, już wszystko pasuje. O, A znowu jakiś Ardennes Domination, Forces. co to jest? Hardpoint, ja pierdolę. Points do głos. Ty, Co włączył? czarny obraz. Czarny olek znowu. No ja też mam to. Kurwa, on to wyłącza. On wychodzi specjalnie, kurwa. No bo wam się nie podoba, to zmienię. Mówiłem, że to zły. Zaś Niech ktoś Mówiłem, że to inny. zły Nastąpił pomysł. błąd w poniższej aplikacji. O, Ja pierdolę, Ej, to co Nanek. chcecie za Nie, ten? dołączcie do mnie wszyscy. Wiecie Dobra, co? kurwa, łapka w dół jest Ej, to co normalnie. chcecie to masz grać? podwinną łapkę w dół. Czarny. Kill confirm. Kill confirm. Nie ma takiego, jest deathmatch. Kurwa. Cofam Sustrix. Co dawaj deathmatcha. Deathmatcha dawaj. Artur cofa suba.
To ja cały czas czarny obraz, kurwa, popsułeś mi konsolę, do chuja. Nie, zostaw Artur, to O on kurde. wejdzie w grę i to ci się zmieni. Ej, to co A chcecie? Danek ban z imprezy. Ej, to co chcecie? Dawaj, Co mam dawaj. włączyć do cholery? Ty Danek, Deathmatch. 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 Danek, czekaj na mnie teraz. Kuźwa mać. pogasił światła, kurwa, teraz spać, kurwa, wszyscy idą, kurwa, pierdolę. Już? Nanek, powiedz kto jest w socialu. Zobacz w socialu kto jest. Tak. Patrzcie. Radziu, Artur i No. nikogo więcej. Dokładnie. No. No, czyli Aha. mnie nie ma. No właśnie, to dawaj. Dawaj. Czekaj. Quick, wbijaj. Już, chyba, wszyscy. No jestem. To co? No to dawaj. Jaki mecz? Team Deathmatch. Team Deathmatch daj. Team Deathmatch już wbijaj. No, bo to... Zanim ty znajdziesz coś innego, Pałuj to się. dwa lata miną. Na streama Ja wleź, to ci coś pierdolę. pokażę. Dobra. Kurwa, bądź mecz, a nie streamy, kurwa. A ja ci pokażę, jak ci suba cofnę i będziesz miał 49 subów. Nie rób tak, nie Dobra. bądź takiej. Czemu ja mam czarny Ła- ekran dalej? Nanek, łapki w dół idą teraz. Zaraz się kurwa, zmieni. Bankowo. Na pewno nie. No pokaż mi. No patrz. Pokaż mi, no. Patrz, widzisz? Pokazuję ci. Poka, poka. No widzę palce wskazującego mi pokazujesz. I ci go w oko włożę. Ale No to dobrze, daję jest ci już powolnie łapkę w jest. dół. Łapkę w dół ci dałem. O ty świnio. Łapka w dół będzie. Panata teraz. Wywaliłeś go? Nie, poczekajcie, czarny ekran to normalne. To odliczanie jest i zaraz odskoczy. 4 łapki w dół poszły. No Ja kurwa, bo- pierdolę. Co za świnie. Danek, ale twój film ma większy Nie, zasięg dobra, teraz. wracamy do tym. Dobra. Myk. Zadzieraj. Kurwa. Ale 7 osób ogląda, what? Danek, my tu rządzimy całym streamem teraz. Łapki w dół wszyscy, kurwa. Czemu ja mam dalej czarny ekran? On jest głową, Czekaj ale my sekundę. jesteśmy szyją, nie? A Która... nie wiem, to waliło było. cię. Chyba no. No, Arela nie ma. Team deathmatch. Kuźwa, wbij 4 na 4. bo mamy kilka wolnych Anek, miejsc. coś ty kuźwa ze serwery wybierasz. Bring the war to Kuźwa them. mać to. Tylko nie wyciągaj nas, Zmontowany. już zostaw. Bo wyjdę. Kurz, zostań Bo tu. wyjdę. Nie wychodź. Wyjdę. Nie, Kurwa, nie szantażuj tu nas, Nie sprawdził. O nie. Kuźwa, tłumika zapomniałem założyć. No kurde, sprawdził, czy wszyscy są. Jak miałem czarny ekran, to wiesz. Ja też miałem, ale to po chwili dołączę. ale... Tak, ale ja nie wiem, czy mnie nie wywaliło, nie? Ja miałem cały czas czarny ekran, to nawet że nic to tu nie- mi daje. nic nie wywaliło, czy nie. Kuźwa, 4 na 4, co to za gra? 4 jajo, quick pour. Oh yeah. O ty świnio. Ja pierdykam, nie, mogę mieć 5 do jaja. Ujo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 j. Ale im plecy zrobiłem. No Boże. O, i kolejny mi Idą tu tunelem. Dobra. O, dzięki za asystę quickmu. Jak ja O, zgarnęłem. po prawej z tyłu, tam za tą satelitą. Nie, wiem. Tylko ma kogoś takie te połączenie, że on się teleportuje w powietrzu. Aha, to fajnie. Can't keep this up. Nanek, co ty kampisz? Właśnie się ściągnął. Chaos jeden. Jednego mam. Uważaj tam, Nanek. Enemy recon aircraft observed. A teraz są Mówiłem takie ci. głupie w niektórych Czemu? momentach. No bo gość się respi przed tobą. Tam gadus. Jak nie, kurde. Tam gościu dalej Jak stoi to- na wprost. Jak Ale- to Nanek mówi, masz internet w lejku. Albo z Dobry. Snickersa, kurde. Zlej Tam sobie w mój z- internet, kiedyś rozdawali. Tak? przed Do tobą. idei.
Idea wtedy jeszcze była. Quickpull, uważaj. O, jeszcze był taki pop, Na był górze, chyba. na górze, po lewej, po lewej. Wiem. Tam kampi, kuźwa, on leży. Jednego mam. Kurde, zobaczył mnie menda jedna. No nie no, spom. Nie. Nic mu nie będzie. Cholerka, jasne. Góra! Nie, on za wielki telewizor nie widzę. Góra, dół. No zaraz rozdupia ta konsola. Ja No. rozjebę nią. Nanek. Co koteczku? Nanek. Koteczku. Gówno. Słyszysz, jeszcze raz mi tak powiesz, A jak się- cię czepna, to ci się komunią odbije. Nie no, sorry Nanek. Tak żartuję. Się droczy. Przepraszam. No, ostatni raz mi to było. Kurwa, Nanek, zablokowałeś. Ja tych dziadów nie widzę, no. We have the Góry są. momentum. Mam. Góry są. Wiem. Mam drugiego. Na ich respie jestem. Ale się dał zrobić w bambuku. Ale cienias. Recon Mamy searching for UAV. targets. Aj. Pierdolę. Jakieś objaśnienie, co to jest w ogóle, generalnie? Co mówisz? Co to? Mapa. Pokazuję ci przeciwników na mapie. A, W kodzie, okej. w kodzie trzeba patrzeć na mapę, bo to szybka gra, to zanim go zobaczysz, to on cię pierwszy zobaczy. Tam na górze są. Tak. He's on bomb mission underway. Chodziła mi strasznie. Kurde, zdjął mnie. Ładnie, Artur. Co ty, na farcie? No, to na farcie było, kurde. Kurde. Nie no, strasznie. Pierdyle, nic mi nie idzie. Masakra. Medic! Co medyk? Na co ci medyk? O się skampię trochę. Kurde, Dobra, no ja nie będę wygrać. leciał, chłopaki. No, to na razie, trzymaj się, dzięki, że wpadłeś. Marka. No, na razie. Tego koda pobier. Tego kota pobier. Tego kota. No. Tego kota wypier. Nanek, uważaj, to oni tam są. Są. Uważaj tam. No, chciałem to wezmę. Kurde, jak on jest tu? O Jezus, umarłem. Cholerka. Kurka wodna, no nie tak. Plecy. No, dopiero teraz mi powiedziałeś, że plecy? Mam do jedna. Arel, uważaj, bo tu jest. Mam go. Macie go? No. Mało mi kurde do Enemy bomb skorstiku incoming. brakuje. Get to cover. Kolejnych. Quickpull tu leży na glebie. Wow. Kuźwa, Nanek, musiałeś tego streama ale mi prowadzić. Czemu? Co się menda stało? jest. Zobaczyłem, mówię, ale... No patrzę, mówię, taka ekipa, mówię, żal nie zagrać. A mi się tak spać chce. Ale co mi padałeś, radził, że będziemy grać, będziesz dzwonił. Enemy bomb incoming. Get to cover. Nie, Nanek, ty tak słuchałeś. Tak jak wy będziecie grać, to żebyś mi zadzwonił. Ojej. Tak powiedziałem. Nie, powiedziałeś, że ten, to będziesz dzwonił. Kuźwa, obejrzyj ze streama. Ale na co zaszedł? Shit.
Losing the Ale fight. kurde, skorstryki muszę sobie powymieniać. Mam takie dziedowe. Daj sobie to, że nie usuwać z strików. Ile UAV kosztuje? We have fire superiority. 850, nie, 500. 500? O Being kurde. outmaneuvered. Kurde, co za mnie. Muszę sobie ustawić, bo już mi już mi po prostu... Ale Mołotowa sobie też weź, Mołotow też spoko rzecz. Łomot. Tylko Ja mam 300 punktów. Mołotowa, ale Package Mołotowy observed. Stop there and zmiany jest. resupply. W Black Opsie 3 miałeś najniższy skorstryk, miałeś UAV. Bo tak było, no. Dokładnie. To panie, no to o czym Łatwo było go bić. Enemy recon aircraft observed. Same gówno. Amunicję przegrywaliśmy chyba 10 punktami. Enemy flamethrower on the battlefield. Don't get you have the lead. Kuźwa. Ty, oni respa zmienili. Gdzie wy tam biegacie? Nie wiem, ale go kurde, spalił mnie jebany chuj. Kurwa, nie wierzę. Akurat jak przeładowywałem, już byśmy mieli UAV znowu. U góry. Nie. Fuck. Kampy, cholerne kampy. Oj, Lost the kurwa, lead. położy się potas w trawie i myśli, że go nie widać. Kamperskie świnie. Plecy. Ale was lubię. Kurwa, no zgin! Have the lead. Mam go. Ja nie chcę zabić, nic kompletnie. Manek, co ty kampisz? Cicho być. Wygrywam. Mhm. Dla was. No nie, uważaj na jak wchodzi do ciebie. Traf go. Masz? Okej. 15 sekund zostało, wyjdź tam. Plecy. Ja pierdolę, siedział naprzeciwko mnie i Jaka menda! Ty frajerze, żebyś Siedział zdech naprzeciwko mnie i na mnie patrzył. Ej, nie wiesz, że to przegramy. Nie, Nie. chłopak, nie. Nie, kurde, nie wierzę. What the hell happened out there? Dobra, jeszcze jeden Gdzieś musiał był. już. Ale blisko. Ej, zaspany jestem jak dupa. O, ta broń fajna jest. No fajnie zrobiłeś. Powiedz mi, jak ty na nich celujesz? Celownik Co? jest No, fajny. powiedz mi. Chłopie, a miałem takie tutaj, takie kiny zajebiste mi Ej, teraz powiedz, jak wchodziły. żeś go tego gościa tam widział? Normalnie. Kurwa, no patrzę! Monitor, kurwa! Przecież nie świeci tyłem, A kurwa! zajebista akcja, nie Radziu? O ja, A to No, wy tyłem nie spoko. gracie? co ty? A to ja się A muszę... co ty, patrzysz w lusterko i na monitor? Ja się muszę odwrócić. Nie. Ej, Nanek na odwrót spada, trzyma. Dlatego No do tyłu tak. biega. Tego przy mnie, ej. Ojej. Jak? Na odwrót pada. Porządek. Na odwrót pada. Powiem ci, zajebiście to bronią się strzela z tłumikiem. Kuźwa magia. Tak, no dlatego mówiłem ci, że to nie tłumik jest najlepszy. Bo wtedy mniejszy odrzut jest i celna jest bardzo. No właśnie, bo ten odrzut mam też taki zajebisty. A to tam od której znowu ten się można odblokować, tak? Co, tłumik jest od początku. Tej Tylko broni? musisz... Ej, która No ta do perka każdej. dodaje dodatkowe te... Co? Dobra, to chcę popatrzeć. te co dodatki się do broni. W dywizję musisz wejść No. i żeby mieć tłumik, to musisz Airborne. Nie. Musisz Ja wybrać chcę, dywizję. To ja na chcę szybko. trzeci dodatek do No broni. do Artura mówię, a nie do ciebie. Aha. Ja chcę... No Musisz tak, bo ty tym gram. No. Basic training. Musisz kurwa, wybrać sobie być sobą. No. Artur i w lewo strzałkę, wtedy ci założy tłumik. Tylko przy każdym meczu musisz to robić. Przy No rozpoczęciu. dobra, teraz sobie popróbuję tam coś. Dobra, ostatnia mapka i uciekam, bo Kurde, nie zdążyłem zmienić skorstrików. Ale lipa. często tak jest. Trochę za krótko to się gra. Albo za dużo punktów jest za skostryki. To bardziej w to bym celował. Te
Czym ja Dobra, nie jestem z... na Advance prawo. and take position. Jakim cudem ja nie jestem z wami? Nie wiem. Nie wiem. A, ja wiem, bo ja wcześniej Nie jesteś z dobiłem. nami w drużynie. No. No, bo ja dobiłem do was wcześniej, bo mnie wywaliło, nie? I akurat wcześniej mnie wylosowało do was, a to... Kuźwa, gdzie ten fajer? No nie wierzę, z pompy mnie wywalił. Kuźwa, zasraniec. Uważaj, Nanek, tam Cicho. jest jeden. Cicho i Masz go? Kuźwa, pół godziny w niego strzelałem. Kurwa, spierdalaj. krótko i na temat. No to już była nerwa jakaś i chyba na Mówię ci od początku Nie streamu, wierzę, nie! Quick Ball, aleś ty to zdupił. że... Mówię wam od początku streamu, Madek. że mam ślepaki. Nanek, nie Nanek, wprowadziłem taką zajebistą akcję, że miał 4 do jaja, kuźwa nie trafiłem. Kuźwa, ja mam 1 do 4. 3. Nie jestem dumny z tego. A, bo tłumika nie mam. Kuźwa, o tym tłumiku O zapominam. właśnie o tym tylko zapominam, to jest zajebiste. No bo tu nie widać na mapie. Ciul, ale mnie załatwił. Założyłeś, Artur, sobie tłumik? No nie. Nie wiem Załóż. jak to zrobić. Jutro muszę to popróbować. No. W lewo strzałkę. I to wszystko. A, właśnie, to Gdzie? po plecy. Nanek, plecy miałeś, żołnierzu, ty mój. Z przodu plecy, z tyłu plecy, pan by stworzyłem dla plecy. Ała! A tam do was idę. Come on. Dzięki, Już aż żeś to mnie miałem. uratował. O kuźwa, w dupę. Wow, ładnie. goś mnie z tyłu zdjął. O ty gnoju. Gdzie Nanek był? Tam przy schodach. Pompką. Po Pompa. prawej widzę. Kurwa, z dwóch stron. Kuźwa, ile to było. O kurde! Nie wychodzisz tam chłopaki, na górce jest. Zboczyńcy. Na górze jest, na górze jest, na górze jest. To ich pełno takiego. Pedałów. Pedały. Kuźwa, jak ja bym się w to wgrał, to może by coś z tego było. Nie. Pedały. Kuźwa, no bo tak nie idzie. 3 do 8. Ja, Wow. ale mnie zdjął. Gdzie on jest? Kurwa, nie wiedziałem kogo mam strzelać, kurwa. O Boże, Z pompą chodzi. Gdzie te pompy widzę, to że mi dupę nie wstawi. No przepraszam, sorry, bo screen leci. Kurwa, Gdzie gnoju. tu we mnie strzelasz, Artur? nie wiem, kurwa, nie wiem. Plus swojego, ała. Sorry. Ale powiedzcie, no można swojego zabić? Nie, Nie. na hardkorze tak, tutaj nie. Aha. Ale nie ma to hardcore okej. już. Dzięki Bogu, że nie ma. No, Nanek by nas Cały zabijał. czas. Manek nas pozabija. Nie, ja by przeszedł do drugiej drużyny i ich zabił. Tossing grenade. Aż mnie wystraszył. Nanek. I co on leży taki skulony? Kurwa, klęczy. Zabity, a klęczy. Nie wiem kto to jest. O kurde, to są 4 czachy się pojawiły. Nice, tam to fajnie ktoś go dobił. No ja dobiłem. Wszedłem na ich respa. Kuźwa, Zobacz, z tamtej strony dostałem... będę wychodzi, wiesz? Nie, już z drugiej strony miałem respa. What the fuck? No i z plusem Nie! się- O, trafiłem wreszcie. O, widzę właśnie. Recon aloft. We have eyes in the sky. Kuźwa, nie spłonął. Nie, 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 nie. Idą. Uważaj, quick. Jeden spałem, drugi z dzidą. Czy wiesz, razie przyszli się.
prawej jest jeden. Dobra, mam jednego. A nie! Plecy pilnuj. Kuźwa menda! Ej, ja dwóch Kuźwa ubił, a się ty leży. jednego nie umiesz ubić. Janek, patrzymy tabelę. Tam na tabela nie patrz. Tabela mówi wszystko. Ej, tam gdzie każdy... Enemy recon aircraft observed. Skąd? Plecy. Ole fuck, a się ustawiłem. No ja pierdolę. Kurwa z dwóch stron. Trochę kamperiada tutaj, powiem wam, w tym, że jest. Akurat trafiliśmy w taki serwer, szczerze. Nie, poważnie wam powiem, że Jest, teraz sam widzę. A to taki serwer się trafi. Co to za ten? O Taki kurde. serwer mogło być gorzej. tak? Kuźwa jak kam. Mogli się iść na drzewach tylko. No. A to było ładne. Raz z drugiej. O Boże. Ma to jak kurde z dwóch stron. 9-15. Ja pierdolę. To ja już mam pewnie kurwa z 3 do 20 kurwa. 3 do 13 mam. Blisko byłeś. Blisko. Oż ty, w mordę. Jeszcze jeden. Na respie rzucają granat. Kurwa mać. Rzucę im też. Kurde, blasiłem. Trafiłem go lekko. Mam jednego. A drugi mnie zabił. O Jezu. W środku trzeba. Kurde, tam dwóch jest, czeka. Recon aloft. We have eyes in the sky. Do tego wchodzę. Z pompą chodzi Menda. O, ale mnie trafił. O, Kuźwa macie, przez okienko. Care Nanek package tam on the way. uważaj, bo z pompą. Check the drop zone. W środku Nanek jest. Tam przy tej maszynówie, wiesz gdzie? Ta mnie też zabił teraz właśnie. no dokładnie. Kuźwa, że ja w niego nie trafiłem. No nie no, 5 wybiega na mnie. Co mam bidni zrobić? Słabo idzie. Nie. Już ta pora. Inbound. Strafing the Jest target. panie. Enemy recon aircraft observed. No to tak jest, Artur, to jest błąd gry taki. Kto pierwszy strzela, ten pierwszy ginie. Ale poważnie ci mówię, no kurwa, autentycznie, tu jest raz za A to jest razem. prawda. To nie jest, że tam, że coś z refleksem, kurwa, no pierwszy strzelam i kurwa i mnie zabijają za każdym razem prawie, że no. Ale to tak jest, to wszyscy Może mieć narzekają. lepsze dodatki do broni i szybkostrzelność. Ale tak to jest. Quickball wszyscy na to narzekają. Jest Victory. Piszą na internecie, bo czytałem. To nie jest Tak. hardcore, to jest normal. Nie. Kuźwa, no dobra. O, Artur. Byłeś na kilkami. Byłeś na kilkami. Artur głównym aktorem. No. My tu Czekaj. gadu, a tam Artur. Artur tam działał. No trochę 14, gorzej 17. wyszło, niestety. Dobra, No, ostatniego ładnie, teraz ładnie. naprawdę. Kuźwa. Godzina 6 rano. Teraz, Chłopaki, teraz coś mogę ostatniego. zrobić z tym Ten tym? jest ostatni i No. kuźwa i Złapać się się za jasno głowę. robi. Nie, o 6 muszę wstać, chłopak. Score streaki, o jakie tu są. Ja wiesz jakie mam ustawione, chłopaku? Ja mam skorstryki. O, jakieś spadochrony No, to- dostałeś, o co chodzi? Nie bierz ich, bo to tragedia. Aha. Paratrappers. No, I nawet ich nie wbijesz chyba. To ciężko jest je jakieś wbić. parapety dostałeś właśnie, no. No, paratroopers. Ja nie mogę tych artylerii I co, wbić. gromy dali, czy mam Dwa wyjść, razy czy mi się kogoś udało. nie ma, czy się... Gramy. Dobrze. A może wyjść? Nie, nawet nie próbuj. Nie wychodź. Może jednak? Division.
No ja w sumie z wami nie jestem, to mnie może wywali do drugiej drużyny znowu. No możliwe. A raczej na pewno. To znaczy, że wygrasz. No, teraz się... No, to go teraz. Teraz masz bankowo grane. Tym ci to lepiej wyszedłeś, niż byś miał grać No. z nami. Na pewno. No i wy obniżaliście mój poziom. Tak. Czekaj, to było? A Co co, to za airball? skrzynia? O. Co to tutaj? A ja zaś miał to broń zmienić, ale nie zmienił. Team Trudno. deathmatch. Eliminate the enemy team. Mission begins now. Tu po lewej uwaga, bo tu zaraz wyjdą. Tossing the grenade. Granata. Tłumiki. We have fire superiority. Tłumik dał. Dobrze. Widzę nie zabił. Lost the lead. O, ale się urądzałem. On też mnie zabił. Wszedłem w ten ogień, właśnie co w ciebie upał. O, świnia jedna. Ale nie trafił. Kurwa, Kampery. zaś ten sam nie zabił. No super, to jakiś kurde mighty jaja. We have fire superiority. Masz go? Uważaj, bo po lewej są. Kurwa, jak gość skacze, ja pierdykam. Się w ogóle w łbie nie mieści. Weź, oni wyskakują, wiesz, żeby cię z góry zabić. Kuźwa mnie upił. Uważaj, kto to stanął w miejscu? Manek, Cicho być. graj. I tak przegrom i tak... Boże. Wziął się schował i... Tak przynajmniej dłużej pogrom. No i co? I kurwa zaś nie żyje, a ty poszedłeś drugą stroną i do mnie? Będą w ciebie strzelać, ciul i da drugą... Ten. Ja pierdzielę. Namek, nie przejmuj się, przejmuję. to tylko Na gra. schodach? Nic się nie stało. Damianku, nic się nie stało. Ty ofermo, nic się nie Się stało. nie stało, tylko się Ty przejebało. ofermo, nic się nie stało. Nanek Chyba ofermo. wziąłem full twoją broń. Przez przypadek. Nanek ofermo. Nie chcę nic mówić, ale on kampił tu na dole. Widzę. A będę miał najlepsze akcje chyba już tak. Po 3 gości tak rozwaliłem, kurde, plecami. Kurde, nie wierzę, nie. Quickfall, jak to mogłeś zdobyć? Enemy strafing run inbound. Ktoś na tej szarży biegać, co? Panowie samoloty, poważnie się... Ej, i kurwa, oczywiście we mnie musieli trafić. Nie, bo mnie wiecie, trafiają. Przypadek? Nie sądzę. Nie wiem, ja bym powiem, że... Trochę cukier ci spadł chyba. Uważaj, Artur, nie wchodź tam. To mi pod zarąbanie. Cukier ci spadł, bo nie jesteś sobą. No, Zjedz Snickersa. ale mam sznukalfa. On cię słupał. Mam go. Daj O, spokój. nie też kolejny z szarżą zrobił. Tyle. No przed tą... Ach, tam gościu. Kurde, Już mnie ale to zdupiłem. A tam poszedłeś, będzie tutaj cię nie ma. No poszedłem, Ale, ale uff. zabijany. Muszę mi się ten Kurwa, no. wyleczyć. Bo jest. Jeszcze się nie zrozumiał, że mi się udało cię zabić. No to fajnie. Ty, Pany, dla mnie jest 0 błąd do 8 tej to jest gry. dobre, nie? No, 8 do 0. Pozytywnie całkiem. Dla mnie jest błąd tej gry, że jak trzymasz granat w ręce
wyciągnięty, ktoś cię zabije i tego jeszcze nie dopuścisz, to on powinien ci wypaść, a one nie wypadają. A w poprzednich wersjach było, że wypadają chyba. Czy nie? Tak. No właśnie. To jest gówniane trochę. Strafing run inbound. Kuźwa mnie Enemy umie. recon aircraft observed. Oh shit, ale se fajnie stanąłem. A jeszcze trochę i bym miał, kurde, nalot samolotem. Dobra, mam trzymany. Przypomniał mi się do dupy jakiś gościu bez tłumika i kuźwa nie zobaczył. Kogo ja tu wziąłem? Enemy care package observed. Stop there, resupply. Enemy recon aircraft observed. No, Recon Uwaga. airborne. Nie wiem. 7 Enemy sekund. paratroopers surrounding us. Ta gra jest głupia. Throwing grenade. Ładnie, dzięki. O, siad. Ale ten wzorownik. Kurwa, zabił mnie. Ja Pedał bym miał pindy. tutaj... Nie wiem, kurwa. pokazał. Artur daremno ta gra jest, nie? A tu miał Razorbaka, to mi pokazał. Kto tu rządzi? Szczególnie, że ślepaki masz. No to trzeba powoli, bo tu... Bo tu szybko się ginie. Nie, no, gra. nie, Powinny być jetpacki. O, no, Janek. pojechał. Mhm. Autocelowanie, rozumiesz? I kamizelka kuloodporna. I ostro amunicja, a nie ślepaki. Dzięki, Quickpull. At the window. No on dalej kampił i mnie zabił. No kapił, no. no i to wszyscy się kampią, kurwa, to nawet nie ma co ten, kurwa. Ja No mogę tylko taki, ich taki Punktów serwer. nikt nie leczy, nikt No. apteczek nie rzuca. lipa jak uszli chce bluzgać, kurwa. Nie, no bo tylko wiesz, oni stoją prawie w jednym miejscu, my idziemy na nich No to i ustawcie wiesz. się w jednym miejscu. Godą na początku. I jeszcze raz jak będziemy z nimi No i grać. co będziemy stali jak ci to... Nikt amunicji nie rzuca, celów nie zaznaczają. Ej, Kurwa. Ja, Retreat. teraz na 12, następnej. Ale 22. posłuchajcie mnie. Na następnej mapce. Konek 014. Quickball, powiedz mi, Danek, sorry, co ty mówisz z kurde. tym twoim padem, że ty potrafisz gościa ucelować od razu? Patrzcie. Widzieliście jak się Ej, gra? ale czym ty sterujesz? Ty sterujesz pistoletem, czy ty chodzisz na boki i tak sterujesz? Ja pierdolę obydwa ma. Quickball ma najlepsze akcje, kuźwa. No i znowu wygrana. Kuźwa, bo ja mam tu coś. Chyba ja. On z 2 padów zrobił jednego. On ma 4 gałsy, Czterech dlatego to padów. Z 4 padów zużyłem jednego. No, ja już mogę iść spać. Ja już wygrałem z wami 2 razy. Oj tam. do drugiej gram i uciekam. Po Po południu. prostu Mm. takie rzeczy się zdarzają, nie? To się nie zdarza, chłopie. 0 do 14. No, No. czasem. W całej mojej karierze nigdy 0 nie miałem. No widzisz. Chyba jak pod koniec meczu dołączyłem. Nie, mi się wydaje, że to z kuli mojego telewizora, lagi ma. Nanek kupi telewizor za 2000, bo Quickball go namówił. No. Tak, Nie. premium. Oj. Przez co zbieram na tym Na monitor. A to musisz monitor ten też? taki najdroższy w 4K.
Danek, najdroższy. cel 10 tysięcy. No. Tak. Ten najdroższy, co na półce jest najdroższy, to on jest najlepszy. Gamingowy. Eliminate all access Tak forces. jest. No, gamingowy. Ej, chodźcie się schowimy, niech przychodzą do nas. Kuźwa ten. Co? Idziemy się schować. Do bunkru biegnijcie. No, chodźcie wszyscy Quick, w do bunkrze, bunkru będziemy biegnij. siedzieć i oni niech tam przyjdą. Wszystkie rogi są nasze. Line them up. Chodźcie do bunkru, idziemy do bunkru. To już Wszyscy. lepiej razem wszyscy latać, a nie No tam. to wszyscy lecimy tu, teraz. Patrzcie teraz, grenade sabut. I już mam dwóch. Jednego kurde. Dobra, panie, ja uciekam. We have fire Dzięki za grę. superiority. Marka. No. Do miłego. Gnoju, ty. Aha, na razie, cześć. Ty gnoju. A ja gadał do tego gościa, co mnie zabił. Czyli do Arela. Nie, fuck, skąd? Które wspomagają. Utas. Mnie Gdzie? zabił. No zabił mnie zaś, kuźwa, zaś będzie 14-0 albo They're by the plane. 10 tysięcy. Jak on nie widział, jak ja tłumik mam. Gdzie ty, Wiecie- małpo? Ausgeschaltet. Ciek jest... Ja... Movement in the trench. Te pompy to są aż za OP. No. To ja. Kurde, Blinkuk ma najlepsza akcja, Ty ja gnoju. pierdykam. Jak on szybciej do mnie strzelił? Dzięki. Das Schwein. Kuźwa, to już plecy robi. Kurwa mać. Ej, dobra, ale wygrajmy to. Ej, no to jest makabryczne, co tu się dzieje. Nie wygrasz tego, bo widzisz, oni z tymi pompkami chodzą po 5. Wygrasz nawet. No ale to kaj wy jesteście. kurde. Gdzie jesteście? Ja są biegom. Byście też we trzech biegali z pompkami, to by było fajnie. Razem obok mnie. Janek, grojże. Nie umia. Kuźwa się uduszę zaraz. Nie umia. Wygrywam. Kuźwa, ale mnie zdjął. Medal jeden. Artur, co powiesz? Nic, no... Co mam mówić? Daremne, nie? Kurwa, mi się go nie idzie za bardzo. Poza... Artur, Ej, i ile oni może razem tyle chodzą. daje. A wy co? Pompa. We trzech byli teraz. Mam go. Kuźwa, kolejna pompa. Enemy bomb incoming. Get to cover. Kurwa mać. I to jest A normalne. nas łupną wszystko. Godą ci, czemu my razem nie chodzimy? Kuźwa. No co z tego? Weź będzie... We're breaking their backs. Nie wierzę. Losing the fight. Macie w tobie nadzieja. Czemu we mnie? We're breaking their backs. Kurwa, no nie mogę ich dogonić. Plecy, Quick, plecy. Ja pierdolę, no. Kuźwa. Na razie na 0.
Ariel napisał, że go nie ma w przeciwnej drużynie, to mamy szansę. No, Mhm. no pompa. A tu cwaniacie. Plecy, panie plecy. Przepraszam, jak mówię, że plecy, to ktoś się odwraca? To, No. Czy to bez sensu? Bez sensu. Nadek lewa, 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 lewa. Nie wiem, która to jest lewa. Już Nie, przegrywa. kurde! By była najlepsza akcja, tu dupa. Zabij go, zabijcie go! Zabijcie go. G. Enemy care package observed. Stop there, resupply. Artur, idź, Uważaj tam, idź, Artur, idź, ja idę za tobą. No to fajnie się bawisz, Nanek. Janek, ty za mną to nie chodź, bo ja tutaj, wiesz... Idź, Artur, idź, nie wstydź się. Nie wstydź się. Artur sam nie wie o co kaman. Dokładnie, kurwa, tam co ty chcesz za mną chodzić? Idź, Artur, idź. Jest 90, Ta, ty nie 50%. ser ma. A on Nanek z tobą iść chodzi, żeby ciebie pierwszego A, zabijać, no, a później okej. się bijał. Tak, nie ser matnie. O, Artur idzie za quickpolem. Chodź, Artur. Idziemy razem. Kurwa. Ale mówię, no coś jest nie tak, bo No. Nie, Mam go. strzelałem, kurwa, mam go, ale gościa. granat nie wysadził. Jednak go nie miałem. Rozdupia ten telewizor, monitor i wszystko, kuźwa. Dwóch gości miał jak przed pyskiem, rozumiesz? Nanek, Tak? telewizor zostaw. Dobrze. No przyda się. Telewizor Co się zostaw, bo dowiodłeś? będziesz żałował jeszcze. No i znowu, kurwa, strzelam pierwszy, kurwa, nie zabijają. Tak jest, no. Nie kumam, kurwa, tego, Ja autentycznie. też nie wiem, co jest grane. O, Quick mnie wyprzedził, aby go szlak. No ej, wstyd. Wstyd, Radziu. Ty przegrałeś 2 razy więcej ode mnie. Ej, zaspany jestem, kuźwa. A, Nie. Tylko idę spać. Nie, siedź, Powiedziałem, nie że pijesz. lubi. Będziesz tak długo czekał, aż Nanek wygrał. O kurde. Kuźwa, to chyba grzyb mi na czole urośnie. Duże wyzwanie. Oj, duże. Dobra, uciekam. Miłego grania. Mhm. See you later. jako alligator. O kurwa. Nanek, trzymam kciuki i wspieram cię mentalnie, żebyś Dobra. wygrał. Weź różaniec i pożykaj. Kuźwa, idę spać. 20 ranga. Siemano. 21. Ej, dobra, ja też spadam, starcie Ja już tego też. grania. Ja gram. Się tylko denerwować. Nanek spać, bo Nie, ja to pieprzę, ja gram. później się w dupie przewraca. Do tych Call of Duty. Od Call of Buty? Lajek? Camp of Duty. Za dużo Camp of Duty to za dużo. Później się moczy jak śpi. Kto? Ty? Nie wiem. Czemu się moczysz? O kurde. No to może do doktora? Patrz, opuścił. No. Wyłączać. Ej, dołączył do imprezy. Koniec tych streamów. O. Ej, Dobra, słyszysz? no. Arel pisze koniec tego czekaj, kar Call of Duty. o druty. O kurde. Tak kiedyś pisało w PS Extreme. W porządku. Deathmatch. Eliminate the enemy team. I co, są? Bring No the sam war to bym them dać. and bring it hard. Nanek sam. Ej, 3 na 10, na 5.
Dobra, no Fajnie trudno. było, ale się skończyło na nich niestety. No, No. wiem, że jesteś najlepszy. Tak. Ale wiesz jak się ciężko gra ze ślepakami? Artur, a ty jeszcze grasz, czy już poszłeś? Nie, też zabijam. Aha. Szczerze, kurwa, no nie idzie mi w tę grę, muszę naprawdę pograć mocno. O, spoko. K.O. druty. Dobra, dalej, to jeszcze ma streama? Chodź, ja jeszcze grą, no. Oj tam rano. Spoko, jak coś to zobaczę, najwyżej włączę ze streama jeszcze twojego. No. Chwila. Ilu masz widzów? 4, 5. Nie, tego właśnie nie mogę, jedna siostra. Arka, jak coś to do jutra, ty. No, do jutra. Na razie. Na razie. cześć. Halo. Dobra, też spadam na halo. No to na razie. Ja pierdzie. Makabra, co tu się dzieje? Enemy recon aircraft observed. I ciul mnie z pleców. Małpy pierońskie. Enemy down! Enemy care package observed. Stop their resupply. Fuck. Enemy recon aircraft observed. Skubani. Taki pan boj. Nie są goście. Kurwa. Recon aloft. We have eyes in the sky. I co? Strzelałek do niego pierwszy, i co? Chodźcie. Kuźwa, teraz zobaczymy. Dup. Już leża. Care package on the way. Protect the drop zone. Nie ma ammo. O Boże. Kuźwa, małpy obesrane, zaklęte kampery. A ten moto.
Recon airborne. O. Może by tak grał bez przycelowywania. Wow, 2 do 15, brawo. Haha. Przynajmniej mi się udało jedno. Enemy recon aircraft observed. Let's go. 10 tam na mnie wlecie i to będzie najlepiej. O, wam powiem, że ten kodzik to... Kuźwa mać, skąd? He's dead. They're moving. He's hit. Jak? Ja nie wiem. Jak inni grają Enemy care w to... package observed. Stop there, resupply. Nie mam pojęcia, jak oni inni w to grają, że mają jakieś wyniki. Kuźwa mać. Co i da to? Enemy recon aircraft observed. Kuźwa, skąd ty gnoju się kamperski tam wziąłeś? Już jest przesada. Kamperze obesrany taki. Enemy bomb incoming. Get to cover. Pull back. Prepare to O counterattack. Boże.
Oczywiście, że nie. To mi się miało podobać. Daremne, daremne. No to dobra. O, dużo. Mhm. To by trzeba usunąć. Co ty?
Demon. No, ale widzisz. Mi się to cały czas tak wydaje, że tak jest, wiesz. Nie ma skilla, no. Co ty robisz jeszcze na konsoli? Move out! Eliminate the enemy! Move out and take position! Hostiles inbound! Enemy down! Kuźwa, nie mam tu tego. Being outmaneuvered! Zapomniałem jak to zmienić. Feind ausgeschaltet! Ich denke, ihr Feuer auf mich! Puszczaj ich, idźcie. Schmeiß eine Granate! Ich hab ihn! Chyba mam opracowana taktyka. Najpierw ich trwa. I think he's down! Fire in the hole! Kuźwa, jak on się szybko obraca. A, czekasz aż się... Jak dbasz o konsola, obejrzyj. Recon airborne! Kuźwa mać, kaj oni celują, kaj oni strzelają. Schmeiß eine Handgranate! No chodź tu. Ich hab ihn! Festgenagelt!
casualties. Push through. O ty gnoju leżący. Wir haben eine Haftbombe. Recon searching for targets. Recon air bomb. On tego nie trafił mieczek. Recon air bomb. Dropping Fritz X-bomb. Sending run inbound. Taking fire. To się nie dzieje przypadkiem. Nie może dziać przypadkiem. Dajcie mi coś innego. O, może spróbuję. Fritz X-bomb mission underway. Oj, kuźwa mać. Excellent work. Take pride in your accomplishment today. Jak oni w ogóle tym grają? Nie wiem, jak oni umią tym grać w ogóle.
Dobra. Dobra, ten dzisiaj kończę. Dzięki wszystkim. Trzymajcie się, na razie. A tam, nie wiem, jutro może pogramy, bo od poniedziałku będę grał. Zobaczymy jak tam jeszcze, jak tam, to tam wszystko pójdzie, jak się wyjaśni. To nic, trzymajcie się, cześć.